Kan pu yu ye kan pu cheng hai ta i ngo. Tong wa ye ong a mong meng. Yong ya pui, a ju te ya kan pu yu song te. Next Monday, Tuesday nishina edit kuri na release kuri dibo. Rukhi thakibi. So viewers, welcome back once again. Aji bi, aro aji toh etu Longwa la view point, etu view tower te jai ase de koina etu janai di ase toh. Etia step te uthi thaka para bishi dukh pai. Toh jai na etu view dekhai dibo de koina etu janai di ase. Toh last tak skip nakurina sai thakibi. Hello. Hi. Khaise na kha nai? Khaise. Mangso khaise? Upor jai na ore. Ai, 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 view toh eman bhal ase de. Na mountain, mountain. Upor te jai jabole. Etu upor la mountain etu rasta te jai jabole ase. Etia pongji jai ase de. Etu jaga te. Wow. Hey! Kina bhal na, bro? After a long time. Hi. Hi. Ya na sai jale. Etu summer te bhal hobo naki, etu foggy na thaka time te na. So viewers, etia moikhan age te koa nishina ekta video shooting kuribole jaga toh etia end kuri ase, khatam hoise, toh khora bole part ase etia. Toh etu gana toh ketia ulabole ase, ketia release hobole ase, aro kina la gana ase etu malik aro moi la sathi toh etia para olop explain kuri dibo de koina etu janai di ase. Hello guys, aro brother la channel te ena kotha kuribole chance pa karne thank you so much, moi bishi khushi pa ase. Aro etu ami khan phone te para ekta gana la video shooting karne etia aise. Etu kuntu pillar te Longwa laga. To moikhan bishi manu visit kurina dikhi thake etu jaga toh. Hoilebi etu jaga te he moikhan etu shooting kurina edit kurina etu release kuribo ase. Etu karne waiting thakibi. Aro etu gana la toh moi ekta kobole mon ase. Moi kura la gana nohoi aro moi bura bi nohoi. Hoilebi etu kokai ekta ase. Kokai toh etu toh moikhan bosti la. Etu gana toh etu toh ene apni khan hunia time te tune hobi, instrument te side te hobi, apni khan satisfy nohoi aro negative comment dibo side te thakise koile bi, etu bi, etu karne bi maaf mangi ase, kile koile toh etu toh takhan bishi dangor manu khan ase, etu takhan toh na, toh ene takhan bacha time te para he bana laga ase, takhan koa hisab te 1997 8 ena te he compose kura gana ase. Toh tune hobi alag alag line te na etu nopongja bishi thakibo hoile bi. Ami etu sob chari na purana tune na, puila la purana type tu kina thakise, etu la meaning aro etu la tune ase, Konyak ase. Toh parile subtitle bi thali dibo. Toh apni khan para waiting thakibo na moi etu gana la toh request kuri ase. Next week Monday, Tuesday ena te etu toh edit kurina release kuri dibo koina etu gana la toh etu janai di ase. Oh, moi laga naam toh Alang ase. Etia bhai para koa nishina gana khan toh next Monday, Tuesday nishina edit kuri na release kuri dibo. Rukhi thakibi. So viewers, etu thakise. To next Monday, Tuesday te etu gana tu pai jabo re koina etu janai di ase. Aro etu gana ketia olabo, to etu gana ola din te bi moi ena apni khan ke etu tai la link aro etu release kuri dibo re koina etu janai di ase. Bye bye.